Mas tsis yog mus hais dab tsi na, hnub no li yog. Peb na mas tsis tau txog caij lawv noj lawm, hnub no yog hnub txog txog caij. Hnub no mas leej mam na. Ob tug no cav ua nplas thab ham thiab no na. Lab dam leej dab li. Zaum txij txhua yuav fav npias tam sim no yuav noj ntag. Mej fav npias raj li. Zaum, zaum rau pub. Tuaj koom tis tuaj noj moos hais. Peb tos tos ib zaug, has tas yuav txog thaum npaj me thav twg los tos ib zaug, yuav txog tsiab los tos ib zaug, hnub no yog ib hnub txog cuaj hlis. Peb sawv daws tos tos tau txog lub cuaj hlis tiag tiag li lawm, peb sawv daws tau los sib ntsib tau los zaum ua ke. Noj luag ntxwb haus luag ntxhi lawm mas sawv daws noj kom muaj nra haus muaj zog. Haus noj kom tsau haus kom qaug, hnub no mas sawv daws noj kom tsau haus kom qaug na. Txhob sawv ntawd na. Yog cuaj hlis no tod ces sawv daws yuav mus ua dag num ces txawm ua cas los ntshe txog tsiab los tej peb mam sawv daws rov tau los sib ntsib saib tsub kom sawv daws sib sib hlub thiab muaj dag muaj zog, ua qhov twg los kom tau ib yam lub siab nyiam lub siab xav thiab. Sawv daws txhob mus ua twg li, sawv daws ua ib khub no kom tau noj ua ke mus tas ib txhiab txhis xwb. Ua, xav xav saib ne. Los mas ais, koj kuaj tas rau peb tso. Es koj li nyob nab tsho.